पुष्पा अमरमदा फसद्रबसु लेस्ना खोगी इमुंगना अवाब तारिबदु याम नुंगायरमदे मरमदी मागा लुना तिन्नरमबी ममानबी ओइबनिना सोमदसु लेस्नागी मपा अमदी चाउथोइबु पोलोइनबा लेकाई मयाम चंगदना होटनारमे पूर्णिमा अरोइबो ओइना मचा नुपा चाउथोइ अमदी पपुरबबु कोंदुना कपचरी ngaihaki matung hakchang sing ado lekai gi poloi pham da puthorakle ina khunba madi chauthoi gi hakchang ado mai sukhr maina sak pa hukhr Purnima mapuroi bagi thawa yaudra hakchang na maina sak pa horak pada kap kap tu mai kai pang na sange moi babung nang naibu thadok tun saliba karigino ima gi bungo chauthoi nang namabu warau brane isadi naning su thungja kidrabani ima gi bungo chauthoi asumna kap tuna adai nupi singsu mayumda loina channakhre poloi bagi nupa taru tare lehuri nupa khaina hainarami onthokna nungai khidre da ko Purnima gi mama macha se makhoina karamna amuk lehoba nupa amana muhaire tambang amanate mi haibese fakhrabani da taina khunbano asumaiduna sonari poloi basu adumak loikhre somdana Puspa ga yafagasu phone da wari sanarame Puspana lesna khoida thokliba thaudok pumba loina lirame yafavasu nungai tabadi poi yafavana Puspa nangbu boarding da kadangwai change khaliba Puspa namu khangdrene tawrise imasu mathanda lehobuni khanbada nungaite lakliba mandi numitagi changsiran tawbuni imana di changona hairabani yafabana khume phare dudi aidi hayeng mak changage na khale phare Puspa ado ayamuk thamage boarding da mu school da mu thengnarsiko Puspa su hoi haiduna phone ado thamkhre Puspa yafavaga naksinna ba horakpada yam harauje Puspana yafaba nangbu aina nuksijabase khangbiyu ko haiduna mon konduna nokjari somdana lesnagi mama Purnimana khura chawbagi memda laktuna Purnimana khura paisa se singba ngamdrabanina ingkhol machet ama lawbiro aduga khurana paisa kharate hapiro ai upay amta leitana tawbani chawbana afaba saduna amu haire aidi yardi paisa singdo singtu ona haibani noine yadrabanina ingkhol se lawrage ko lawdi lawningdabni noi saunu ko aina mamangda haikiba singdo Purnimana saude da khura haifam thokpani aikhoina soibani adudi khura ai muk chachakra gaiduna mayumda hale chauthoi bu gari na thengliba nupa aduna chauthoi gi mathau mangam gi dama paisa khara mateng pangge haduna lame adubu Purnimana paisa do lau haiba yadre Purnimana ai isa gi mamal laujaro laibakta tamlambani haduna kaple nupa aduna ai mamal piba nate magi karmagi mateng khara pangge haduna laksabani Purnimana khume paisa se lauraga ichabu amuk halakadaba nate aduna waraubinu Purnima asumna haiduna paisa do lau haiba yadre Purnima machaga mapuroibaga kauduna kafauri nupa adusu mapi teidoktuna kap tuna chatkre yaifaba boarding da changkhre lesnabu naramdana yaifabana lesnabu lana dum laukhre lesnana su thokliba thaudokuna yaifababu ningsing ludra asumna mapa machagi surasu loikhre Purnima chekon chatpa horage na khale chada thaktabadi yadabanina thabak suba chatna patawrme lesnana su mamagi mathoi nungaina bata honarame adubu wakal inu nungai bading ngamlamde karam nasu nungai gani lesnana ima sakchu inthingai na chade adumaina sum layadi yaroye ima kharasu kawthok patamno ima nachabu nungsidrabo aigisu khara khanbiu aisu pabung amadi chawthoibu nungsidaba nati adubu sum ningsing nuna leradi
कमाइन तौनी थमोइबु फाजिनबा ngamdradi ima pirangi isilsu kangba nairoi asumna lesna su kapi punimana ibema kaplanu se ima su kaplaroi isa gi damak ima hingani sakse sa thoklase thenge ima su mina kaurani asumna makoyani chak to jaminarame chak thokpa ko punima thabak chatkhre lesna su yumgi thaba ingang loisinduna ngayak potha ga duna potharami mamangda mopa nupa chauthoi bu urame chauthoina cheche nang yam warabo mama su yam ware ko mama na nungti ge kapado ai su taye mama ga cheche ga gi awabado ubada ai nakoi gi nanakta yam lakninge adubu yadre cheche kapanu ko hayeng cheche na himnak sagai ola kanda ai cheche gi nakta cheche gi na chaoina amuk lake ko cheche ai chatlage wa seram laga chauthoi mangkhirame lesna makeup thoklaga bungo nangbu cheche gi mangda laktuna aikoi gi awabase uba ngamdaduna laklibro iche gi bungo chauthoi iche di kari ore sige lao tholao cheche gi mangda nangbu uraktaba numit masing yam lai haiduna lesna kape lesna gi manomcha punima gina manau nupi dusu lesna khoida lame manomcha na mapalda gi kaure lesna nangbu tabro indomcha laiye asumna kaure lesna su tabadagi mamittagi mapido phathai thoklaga thole mana tholakpada manomcha leptuna lerme manomcha na kaitoro nangbo lesna na indomcha ai thaba khara loisilamane lesna gi manomcha na namadi udena kadai da chatki lesna na khume indomcha imado thabak chatni na thokre chatlanu haibu yade manomcha duna amu haire namado thengnaradi phadawni lesna na hangi kai lergi indomcha chauthoina leringai da school da makhoi gi oja duna chauthoi da phurakiba dugi mabu karigumba khara tausi haiduna lakpani chauthoina phana lanboresu chaina kaina khara phurga tokpadi yaidana adudi nate angang aduda ngammi matagum chauthogi makhongda amadi makutta I asiba changduna phuba haibasibu kanana hongnage madugi ojaduna chauthoi amadi napabungi punsibu mangan khibani aduna aikhoina tumina leithokpache chumde matungda oja singtasu satra phudanaba ahakpa cherak pidanaba para ama tambisi aikhoina tumina leisangrabadi makhoi ya haiduna lamdam narakani aduna ya de haiba madi khanganchi indomcha gi chauthoi onthokna pen khidreda ko handaki matangse asum haiduna manomcha do kaple lesnana yare indomcha topiro thamoise puba ngamdre aikhoina bu kari tawba ngamgani khukal pangan bana aran babu achumba oyan bangamba lamdam sida police ta tauni makhoina paisa biduna namsin kini aikhoi oina makoi ga singnarakani indomcha ima ibani nabu kari ngamgani paisa supai daba sanga su leitaba aikhoina haiduna kape manomcha na nang adugi di kaimta khanganu nakoi gi kakana punamak phanaba singani hairabani phare phare adudi indomcha amuk chatlage nangsu lehoro ko namaga phajana tanaro aduga pawdo phawro se phone masida pawdo piro haujikti nakoi su phone ama paibase phai I paw hairake khanbada kanada hairakani se si se pai hawro indomcha amuk chaluki gaiduna manomcha chujatkre somdana puspaga mama memthoiga machanupina boarding leibada sijinana ba pochai khara bazadagi leiruduna awat payengme puspa na haire ima lesna hoigi chauthoi legi dabdo moi school da chi thaduna case tawni na hai memthoine is tawgisu tawjadu moina bu kaidawduino nongmada chara ni pau chaba ngamdaba moina migi mamangda choplaga toksani haujiki matam sidi paisa gi jukni paisa na ngamdaba kaisu leite kanade hayengi phirolga loselujo puspa su hoi haiduna imungda changkhra asumna numitoma hokhirame mathangi numine nongale
पुष्पा बोर्डिंग चटनबा हाइदुना थौरांग तौरी पुष्पा की ममा मेमथोइना मचाबु मनम नमिरदुना असुम नाइरे इबेमा याफबदो नंगी खुत्ता तानबा होनौको इमासु तोइना दुम लाके अंगकपनी मेमथोइसे मचाबु लाइक फजना पाउ ngausinaganu haiduna migi mama mapadi asum naine adubu memthoidi kadai puspana ima ai chatluki gaiduna puspa satkre somda namu lesna gi mama thabak chatlubadagi yumda halame mama na lakpada chak cha na baiduna chak lorduna thamme punimana ngasai chak phajana cha dabaga chak lamena laabani phare chak tu thiro ima phiro thongke ko lesna su chak thiba loire mama su thogle makhoi ani punna chak chaminari ngarang manop sana hair mawado tamjage khanbani adubu mama do kuire chak phajana charak taba aduna chak charingai tamlabadi mama do chak cha roi khanbadagi chak toklaga tamlage na khale asumna chak su chaba toe kon phengba loirduna lesna mama gi kata changle lesna na ima ngarang indom chala me punimana kari haram libano lesna na ngarang mongonda haram basingdo loina tamne punimana machaga mupuroiba ningsingduna kappa hore punima gi thamoida machaga mupuroiba kaidunungda kawbudi leite punimana khangdre bema makoina fani khanbado adum tawro hayo imadi iyada yareda wa serga kaple lesna na manom chada phone tawre manom cha chu phone pai khale lesna na indom cha aikoi mama da hai ima su yare indom cha khoina sina fani haibado adum tawro manom cha na su hoi phare adudi noi kaka do hayeng school da chala lage phare phare potha jaru nang su haiduna phone do thamkre lesna su mama bu tumalamaga masu tumba changle lesna na wakhal da khanje yai phaba nangse yam phatte aibu yam wahale aina kari lan khrage aiduna mapi tarak pudi lepte lesna asumna ahingdoma tum thakirame nongale manum chagi nupa sanahal school da chalame principal su lerame sanahal na principal atu daire school asida satra bu karamna warakani khangdabo jado karai da lei kauthokpiro ai thabak tawjage principal na ibungo amta tapthago school asigi maiju khara yengbiu sanahal na o noigi school asigi mai yenglingeda angang adugi punsidi kaisu khandre sini ne kaigino noina noigi ta khaliba ojadu amta unage principal adu wa khumpam leitre makoina lali khanglabanina principal aduna yaro haiduna school gi pionda sir michael do amta lao na hayu asumna pawchen ki ngayak lega michael changle sir kari lerege sir sanal asaw boy man kibana nang la michael haiche nang no oja oi rei se mi halu so haina oja oi rei ha natragana satra singbu takbi tambiru so haina laklibra michael na yam kak nai e kaino songi wang sidi haining lido kaino sacha ekta haibiru chawthoi dubu aina hatpro khitang phuruba khaktani mana siningdana sikhraga madu yangang do yam tawbu ngame farabani sikhrido asumna khumlei sanal sauda yadre sanal na maiken bu khongpak na kawre mi usitaba nangi na chana suda thoklabadi nang nungai gedra ha adu yam kok yawdaba nangumba oja sidi hatokpuna fei haiduna sanal yam saurami michael na kaino sar sar na tawrisibo aibu sida kawrisibo aibu mina phone gi haiduna kawribra principal aduna sar michael nangna tawjabani nangna phangmani na khalo nangna chumbo oiramlabadi aisu nangi na teng panglamgani nangna lanba oibana aisu upai lite nangna ngasai dagi nganglibado taba yaba amata yaude nangi thamoi soklabadi nangsu chaina karadi phangpham thoi aduga nangna sumaina tawdu oiradi ngasimak nang goina school asida leibagi ayabado piraroi nangna maram oiraga aigi school mutpadi nang ama leirabadi ataisu lamdam narakane warau piganu satkhro nang haiduna michael bu tan thokre sanhalna thank you sir asumba khara su tawbiu mahiroi kya bu mangnaba tawbinu
ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫